Sí, amo. Un coro celestial esaki ta. Ah, Janine, ah, Ido. Great. Rumannan ta duermi, nos ta para te aki nan aki, maya opdracht aki. Dios bendiciona boso cada uno. Ah, cu a canta, cu a subi como un lor dushi den Dios su presencia, no? Amen. Gloria a Dios. Bon dia, mi ta kere extender tur mi rumannan, presente rumannan, un feliz Sabat. Nos lectura bíblico awe mainta nos ta haya den Jeremías 32, versículo 17. Ora nos tene, laga nos lanta para duna oído na e palabra di Señor. Jeremías 32, versículo 17. Nos por a lanta para? Leo. Palabra di Señor ta bisa asina aki, Ai, Señor Dios, mira, ta abo a traha e shelunan i tera pa medio di bo gran poder i pa medio di bo brasa ekstendí. Nada ta muchu difísil pa abo. Ku e palabranan aki den nos mente, rumannan, laga nos ban dilanti di e trono di grasia te kaminda esnan ku por pa nos ban hasi orashon. Nos Tata ku ta na shelu, Señor Dios, ku bo nòmber sea santifiká, glorifiká ora i pa semper. Tata Santu, awe minta bo pueblo ta kongregá dilanti bo trono di grasia un riba un sabat mas. Señor, ata nos bo dilanti aki buskando forsa i fortalesa pa sigui perseverá, Tata. Señor, nos ta akinan pa e echo ku bo a bisa den bo Skritura. Es ku perseverá te na fin lo ta salbá. Señor, pa e echo ei nos ta akinan pa skucha abo papia personal ku nos awe, Señor. Pa medio di nos fe ku nos tin i pa bo angel santonan ku ta kompañá nos alabá bo santu nòmber i ku pa bo Spiritu Santu ku ta ministrá nos kada un su kurason aki den, Tata. Señor, nos pidi bo pa pordoná nos pikánan. Danki pa e seis dianan ku bo duna nos tras di lomba ku a pasa. Ku awe, Señor, e dia santu ku bo a prepará pa bo pueblo por kongregá dilanti bo trono di grasia, Señor. Mi ke pidi bo benshoná kada un di nos komo miembronan di iglesia, muy espesialmente nan e bishitantenan ku ta bisitá nan, bishitá bo, honra bo nòmber ku nan ku nan presensia, Tata. Mi ke pidi bo bendishoná e diesmo ku e ofrenda tambe ku a wòrdu rekogé, Señor. Laga e bo ta kla pa e desishon ku el a wòrdu tuma, ku asina bo evangelio por wòrdu avansá i yega na e punto final, Señor, ku un dia nos por bai kas i un dia nos mira abri un nube di shelu bai ku bo Tata. Danki pa tur kos, nos ta gradisí bo, Señor, pasobra nos tin boka di gradisí bo pa e echo, pa e tiki ku nos ta duna, Señor, nos por imaginá nos ku bo ta elogiá riba bo trono di grasia, Tata. I ku bo grasia bo por kubri nos. Tene piedat di nos, Señor. Yuda nos tur dia di nobo sabi di skohe abo, keda fika nos bista na abo, Señor, pasobra mirando riba mundu ki no tin nat, net, net nada mas, Tata. Señor, a keda nos, Señor, di enkurashá bo pronto binida riba numa den shelu, Señor, pasobra nos a kansa di e mundu aki, Señor. Nada bon ku notisia, Señor, kosnan malu so, Señor. Tene piedat, miserikòrdia di nos kada un ku ta sklama di nos paden di nos kurason, Tata. So abo ta esun ku ta konosé i resa mentenan di bo yunan aki den. Señor, di mesun manera tambe nos lo proklamá bo mensahe na nos amistat i konosínan, nos famianan aifó, Tata. I laga nos por ta lusnan, lusnan briante pa e mundu aifó, Tata. Pasobra bo sa, bo a bisa ku nos ta un pueblo speshal, un pueblo pekuliar, Tata. Yuda nos. Derama bo Spiritu Santu riba nos, Tata. Nos por sali pa hasi bo trabou pa nos por kaba e obra, Señor. Danki nos ta gradisi bo, danki nos ta yama bo, Señor, pasobra bo ta digno, pero digno di adora, pasobra bo merese tur honra i gloria ser duna na bo. Desde di fundashon di mundu, bo ta Dios, i bo ta keda Dios. So despues Dios ta bo mes, Señor. So bo nomber ta Dios. Danki nos ta gradisi bo tur e petishonnan aki. Nos ta roga pidi ku pordona nos pikanan den e dushi nòmber di bo Yu ku ta Kristu Hesus. Laga e kongregashon bisa, Amèn. Amèn. Yes. Rumannan bon dia y un feliz Sabat pa boso tur. Because of who you are, I gave you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you because of who you are. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and sing, Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you because of who you are. You are Jehovah Jireh. See, you're my provider. You are Jehovah Nissi. Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom. You are my Prince of Peace. Lord, I worship you because of who you are. Pasobra bo ta Dios, mi ta adora bo. Pasobra bo ta Dios, mi ta duna bo honor. Pasobra bo ta Dios, mi ta duna bo adorashon, mi ta adora bo. Pasobra bo ta Dios, si mi ta adora bo. Pasobra bo ta Dios, bo ta Jehovah Jireh, bo ta mi proveedor. Bo ta Jehovah Nissi. Bo ta reina pa semper. Jehovah Shalom. Bo ta mi Prens di Pas. Si mi ta adora bo. Pasobra bo ta Dios. Bo ta Jehovah Jireh. Bo ta mi proveedor. Bo ta Jehovah Nissi. Bo ta reina pa semper. Jehovah Shalom. Bo ta mi Prens di Pas. Mi ta adora bo. Mi ta adora bo. Mi ta adora bo. Pasobra bo ta Dios. Ma bai shelu, mi sa di bo. Ma e gani keda homber. Abo? Dios bendiciona bo Lintje, bunita. Mira ki ora ta papia di Dios mi rumannan. Ta tur kos di nos, nos tin hinka den e alabansa ei. Dios bendiciona Lintje su bos y cada un tambe cu a disfruta di e bunita presentacion di awe mainta. Awe mainta nos tin asociacion mes hunto cu nos. Nos presidente, Pastor Francisca t'ei awe. Nos ke yama bon bini tambe na Enid. Unda Enid ta? Oh, laga nos wak e man di bon bini. Enid, Dios bendiciona bo. Dios, Enid ta zorg pa pastor t'ei awe mainta. Danki, Enid. Pastor, e Mensahe, Nos a spera ku masha ansioso riba dje. Ora ku bo tin bèrgwensa di ta kristian, paga bon tino we mainta. Dios bendishoná bo i Dios ta ku pastor tambe di mesun manera. Danki rumannan bon dia. Bon sabat. Awe mi ta contento di ta na cas, asina mes, ha? Na cas. Mi bisa bo, na cas na cas pasobra iglesia di Traicera sali di Bonam cu tambe ta cas. Top. Wey brother di pastor mi por bo por reza numa nos ta kla koko lincha hasi no berdad no Dios ta nos proveedor ta nos tur kos mi ke bola tin det trobe despues predicashi si despues predicashi ta los dos mas nos ta contento nos ta sumamente contento. Bo ta mira e esfuersonan ku mi a hasi den pasado, bo sa bringa ku e muchanan ku bo siña kanta. E, e, mi, ah, bo sa, ah, brother Ronnie, e, ah, ku nan ta, ah, nan a duna resultado, mi ta kontento. Hermana a resa na duro ku el a preokupá mi, homber. Sí, nos ta felis di ta den e kas di Señor. Den airco dushi. Na casa ya nos cuminda nan ta warda nos te tresor, anto verdad? Dus nos ta den Señor aki sin niun pura. Bo sali fo'i djaki trempan ta kibra so bo bai kiba sabat. Dus, Nos sumamente felis di mira rumannan tur. Mi por cuminsa menciona nomber, no? Mi cuminsa ficha kinan na sweet bai, ah. Nos ta felis, kontentu. Awe, awe mi hinta, um, mi ta bai trata un tema ku mi a yam'é ora ku bo tin bèrgwensa di Dios òf bèrgwensa di ta kristian. Um, mi ta ta sa si papia di Dios komo esun ku ta na kòntròl. Pero mi di, Bo sa kiko? El a hasi mi kòrda un konosí di mi, Pastor Baraka Mbuganda, dia ku el a bin Kòrsou. Anto el a konta nos un eksperensia ku e tabata tin ku su yu muhénan. E di, Nos a bai un restorant pa kome. Anto ora ku nos a bai e restorant ei bai kome, a yega e momento ku nan a sirbi nos. Anto e di, Ok, lag'é prepará pa hasi orashon. Ora ku e ta bai hasi orashon, e muchanan di, Ai, papa, papa, no, e, e restaurant ta yen, papa ta hasi orashon wòki. E di, e di ku nan, Si, ki ta e problema? Nan di, Pero, E ke mende ya, e ta lider di hoben di General Conference, ta kiko aki su yonan, bergwensa di tin par di nos no ta hasi orashon di restaurant si tin hopi hende pasobra ah nos tin bergwensa di Dios. Asina tin bergwensa tin bia di Dios ta un kos ku ta pasa hopi hende, hasta yu di pastornan di konferensha general. Anto bo ta bisa asina ki mi di no laga mi papia awe mi ainda over di ora ku bo tin Bergwensa di ta cristian. Ya lo muchanan ta crece yong, bo sa, bo tin asina tantu lucha cu asina tantu cos. Anto ta komun ku bo humanidat ta pone ku tin bia un hende por tin asta bergwensa. Laga mi wak e man di tur e rumannan ku tin bergwensa di Señor. Laga mi wak e man. Men bisa maki. Pero tin bergwensa di Dios ta algu, lo mi yam'é e kos di mas apsurdo na mundu. Pasobra ora bo konosé i komprondé ki Dios ta, kon grandi Dios ta, ta imposibel i un total lokura tin bèrgwensa di bisa, Mi ta un kreyente, mi ta un kristian. No tin un lokura mas grandi ku tin bèrgwensa di ta kristian. Bo sa, awe ora ku bo wak e telefònnan selular aki, dikon mi ta bisa tin bèrgwensa di Dios ta ta idiot? Pasobra ora bo wak un telefòn selular, mira ki e telefòn selular aki bo hasi masha kos kuné, no bèrdat? Mira aki bo por filma kuné, bai live kuné, saka potrèt kuné, edit, bo por lesa, download dokumento. Mira aki un hende ku ta den den bou ku lubidá su waterpas na kas por bira man ku e selular, e selular ta traha komo waterpas tambe, kimen niun ko ku e selular ei no ta hasi. Bo mira kuantu kos un selular ta hasi. Anto ora ta trata Dios tambe ta algu similar. E ta si mi kòrda ora ku mi mi kasá ta ta siña mi yunan e kantika di Mi Dios ta bon, e ta grandi i poderoso, no tin nada ku mi Dios no por. Ah, kasi tur mucha di iglesia sa e kantika, no bèrdat? E shela la tra, e munda la, ok. No tin nada ku nos Dios práktikamente no por. Anto awe meinta mi ke papia un ratu riba e Dios ei. Anto mi ke pa tur kristian sa ku ta ku e ku mesun apsurdo ku ta si bo tin un ticket, laga nos a bisa hipotetikamente ba kumpra bo di bo ke partisipá den e jackpot di Merka dus ba kumpra un brièchi, mi yama e brièchi. Anto bo tin esun ganador, esun ku ora ku bo gana bo ta gana 2.1 biyon dòler. Ok? Lo bo tin bèrgwensa i lo bo ta arepentí, lo bo ke benta e brièchi ei afó òf e loto ei afó. Bo sa ke ta kambia bo bida, bo sa kuantu kos bo ta bay haña, dus bo ta kontentu ku bo tin hipotétikamente papiando. Ok? Tin Dios ta man'é tin un loto di mas grandi na mundu ta warda bo. Ke men kon un hende por tin bèrgwensa di Dios? Hopi bia mi ta yami ku un par di intelektualnan. Anto ora ku un hende, manera un hende gradua, un hende tin un manera un doctorandus, un masters, e hende ta kuminsá sinti nan mes ègt sabí, ke men nos ta yam'é asta hoog opgeleid, ke men e ta e ta e ta e ta e ta eduká, e ta el a el a kaba bon universidat, oke. Anto tin bia nan ke asta kuestioná tin bia Dios su eksistensia. Anto awe mi ta bai ku bo den algun kosnan ku tin bia nos sa nos a papia riba dje. Pasobra hende ke pone Dios tin bia, hende ke studia Dios, hende ke analisá Dios, hende ke wak Dios di sierto perspektiva, trata na haña splikashon rasonabel, lógiko i sientífiko pa Dios, anto ei ba faya. Ei nan ba faya. Pasobra Dios ta bai muchu mas ayá ku siensia i tur loke bo konosé. Laga mi kuminsá papia ku bo un tiki di loke nos komo pastornan ta studia tin bia den loke nos ta yama teologia sistemátika. Teologia sistemátika ta e teologia ku ta studia Dios sistemátikamente, pero ta studia Dios su grandesa tambe. Anto ta e klas di teologia kaminda bo ta sali ku bo mente, e klas di teologia ku ta blow your mind, manera ku bula bo tapa di kabes ora bo kuminsá, ora ku nan kuminsá hasi análisis di un Dios. Pa hende por komprondé ki Dios ta. Ok? Na promé lugá, Dios, kiko ta Dios? Dios ta un ser supremo. Ser supremo ta nifiká e rango di mas haltu. E ta esun ku ta soberano. Tur kos, ku otro palabra, ta di dje. No tin mas grandi ku Dios. No tin un ser ku por tòp Dios. No tin un ser ku ta mihó ku Dios. No tin un ser ku ta mas perfekto ku Dios. No tin un ser ku ta infalibel ku no por faya manera Dios. Dios ta spiritu. Esei ta un di su karakterístikanan. Awe mi ta bai den tur. I awe de fakto mi ta sali bisa fo'i trempan ku lo mi kai chikitu den e tema aki di Dios. Dikon? Pasobra no tin forma ku bo por splika Dios humanamente i sali bon. Bo no por grasp Dios, bo por kapta Dios su grandesa kompletamente. Bo por analisá i komprondé Dios pasobra e ta bai muchu mas ayá. Laga mi ku e dis un karakterístika di Beibel ta bisa, Beibel ta bisa Dios ta spiritu. Ora bo tende Dios spiritu bo ta bisa, ah, un spiritu ku ta bisa bu? No. Dikon Beibel ta kalifiká Dios komo spiritu? Pasobra ta pa bo sa ku Dios no ta un ser orgániko. Tur otro ser ta limitá na espasio. Ah, un piedra, palu, ah, ah, nan por bira mas grandi di loke nan ta. No ta berdad? Pero Dios ta, Dios ta spiritu. Esei ta nifiká ku, wak, Dios no tin limitashon, e ta limitá na espasio. E ta mas ayá ku espasio, e ta den espasio, e ta pafó tambe di espasio. E no ta limitá na tempu, un palu ku kualke kos ta muri. Dios no ta muri nunka. E ta limitá na lugá. Ta p'esei awor aki, n'e momentunan aki na nos bintinuebe iglesianan, Dios t'ei presente na tur. Ke men di Dios t'ei awor aki na Bonam, Dios t'ei na Fijk risibiendo alabansa, Dios ta na Curaspec, Dios ta na Charasil, bo mi menshoná, Dios ta na Buena Vista, una mas, Dios ta na Mundo Nobo Veres, Dios ta tur kaminda Pareu, grasp i komprendé, risibiendo e alabansa, pasobra ta un ku ser ku ta spiritu so, pasobra ami por ta aki so awe, mi por ta otro, pero e echo ku Dios ta spiritu, e por t'ei na tur e bintinuebe iglesia. Anto si mi puntra na Aruba, Dios ta den e kampañanan na Aruba, si bo puntra na Boneiru, e ta ei na Boneiru tambe, i si mi bèl kualke amigu di mi na Merka, e ta bisa, E ta kinan, pasobra Dios ta spiritu, e ta grandi, anto e ta loke nos ta yama omnipresente, ku no ta un konsepto ku bo por kapta, bo no por kecha, pasobra e ta ei tur kaminda, anto e ta ei pareu. Splik'é pa mi si bo tin Dòkter Andes. Nos ta sernan limitá, nos no ta spiritu. P'esei si nos ta bai Luna, nos tin ku ta den un ekipo, den un elemento ku por yuda ku nos ta konservá e prishon di nos kurpa, oksígeno pasa den e damkring sin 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 kima, anto tambe saka nos bai kontra gravitashon. Dikon? Wak wak komo mi ta komo mi ta komo mi ta físiko i orgániko mi por bula, pasobra lei di gravitashon ta mantené mi abou. Pero Dios ta spiritu. Ke men Dios por bula, Dios por bai abou, ekspandé, bira chikitu, ta presente tur kaminda, pasobra E ta un, kiko? E ta un Dios. Dios so por. Dios ta asina, pero asina grandi, ku E ta bai mas ayá di nos komprendementu. E kuater atributonan prinsipal di Dios ta ku Dios ta omnisapiente. Ku otro palabra, e ta infinito den sabiduria i tambe den konosementu. Su konosementu no tin no tin límite, no tin no tin fin. Salmo 147 versíkulo 5 ta bisa, Su konosementu ta sin límite i e no tin fin. Dios no solamente ta omnisapiente ke ben ku e sa tur kos, pero e ta un ser tambe ku ta omnipresente. Mi a kaba di splik'é awor. E ta omnibenevolente. E ta bon ku tin koe hasi kuné. Nos a tin bia nos ta yaluz riba otro. Pasobra nos ta komprendé ke ta ke ta omnibenevolente. Nos ta yaluz, mi ke sierto kosnan pa mi pasobra mi ta iba, mi no ke pa bo, mi ke pa ami. Pero nos ta lubidá ku Dios ta omnibenevolente. E ta bendishoná abo hopi, bira man bendishoná bròder tambe hopi, i e por bendishoná tur hende. E tin sufisiente pa tur hende. Su yu no mester ta yalus, pasobra e por bendishoná nan nònstòp. Tur pareu dje grandi ei nos Dios, nos Dios ta. Pero no solamente Dios ta omnibenevolente. Mi ta bay kue awe un elemento so di Dios i nos ta bay riba dje, ku ta su omnipotensia. Pasobra su omnipotensia ta e kos ku mas tin bia hende no ta komprondé, anto dor di esei nan ta kuestioná Dios. No, pero kòke sientífikamente por, pero, di bèrdat? Anto e ora nos ta bai riba e parti di su omnipotensia. Nos no ta bai papia riba su inmutabilidat, ku e no ta kambia. Dikon e no ta kambia? Pasobra no ta hasi fout. Ke tin ku koregí nada. Ok? E ta santu, inkoruptibel. Bo por ofresé, bo por soborná Dios. Bo por bin ku sèn, ku diesmo òf un ko, anto bo ta Dios ta bisa, Oeh, ik ben onder de indruk. Ha? Pasobra bo a, ha? Bo por impreshoná Dios. Dios ta santu. E ta kreador di shelu i tera, laman i fonteinnan di awa. Ta bisa mi ta bisa nas aki, mi ta bisa, mi ta bisa tin bia nos amigunan ku tambe ta den e área di sientífiko, den e área di siensia, mi ta bisa nas aki, wak, kua método sientífiko nos ta bay usa pa nos studia Dios? Kualitativo òf kuantitativo? Ke nos ta bay usa? Eksplorashon, nos ta bay eksplorá, Deskriptivo òf eksperimental? Case study nos ta bay buska kiko? Kon nos ta bai kolektá data di Dios? Kon mi ta hasi kon mi kolektá data pa mi por analisá e datanan di Señor? Na unda mi ta kuminsá hasi e kolekshon di data? Anto ki método estadístiko mi ta usa pa mi hasi e análisis di ken ta Dios? Laga mi bisa bo kon kon problemátiko e ta pa bo kolektá, pasobra pa bo ora bo ta hasi investigashon bo tin ku kolekshoná data, no bèrdat? Bo tin ku kolekshoná data pa bo hasi análisis di e datanan. Kon bo ta hasi kuminsá kolektá data? Pasobra Dios ta un Dios ku ora bo kuminsá n'e mundu akí, tin mas mundu. Pasobra E ta Kreador di universo kompleto. Anto universo no tin fin. Ke mende ora bo kuminsá akinanan, E ta keda bai, universo ta keda bai, bai, bai sin fin. No tin un fin. Bon sa ki ora ba logra haña e sample korekto, manera nos ta bisa, e muestra korekto pa bo hasi análisis di e muestra, pasobra e e universo ta sin límite. Ora bo bai, ok, mi ta studia mundu. Ah, bo ta ta sa ku tin streanan manera Betelgeuse ku ta un miyon treshen bia mas grandi ku nos solo. Ke menti e Dios a krea e bala inmenso ei. Kon bo ta hasi analis'é? Bai, bai analisá Betelgeuse pa mi. Bo no por yega, pasobra ta muchu aña lus, bo no ta biba dje tante pa bo por yega. Bo wak? Bo, mi, mi sa, rumannan komo e ta muchu aña lus. Ku bo no ta yega, bini mes ku bo viaha na añanan lus, bo no por yega pasobra bo ta muri na kaminda, pasobra bida no ta dura dje tantu pa bo por yega, pa bo por kolekshoná e tera pa bo bin bin analis'el. Dje grandi ei nos Dios ta. No tin un método pa analisá Dios. Dios ta asina grandi ku ta no tin nada mas arogante ku pensa ku bo por studi'é i bisa, ok, mi tin Dios dor. Pero awor pa definishon tambe, un dios ta un ser, un dios ta un ser ku bo no tin mag di por komprondele, analis'é i saka konklushon. Ta p'esei Beibel ta bisa nos Deuteronomio 29, 29, E ta revelá su mes. Bon, bo studia Dios arbitrariamente, ki bo ta hasi? Ku e, un, un, a, ki, ki bo ta hasi? Ku e, ku e, ki, ki, kon, kon bo ta hasi, kon bo ta hasi studia Dios? Bo ta pone bou di un mikroskop analis'é? A? Ta si e revelá su mes so, bo por komprondé e parti di dje ku el a revelá ei. Pafó djesei, bo no por komprondé apsolutamente nada. Ku e IQ-nan ku nos tin di 125 ei, nos no por yega niun kaminda ku e kos ei. Hermano ta comiendo dor. No verdad? Ke pida IQ? No tin nada mas arrogante. Pasobra kita kita fa fe arrogante pensa ku no no doctorando mi ta mi ta mi sa tur kos mi ta sabi sabi kiko. Doctorando ta un payasada rumannan. Doctor tambe mesun kos. Bon sa niun donder. Dia mi ta studia doctorado. Mi ta kòrda un di nos profesornan a bisa, Wak, ora bo kaba e studia ta dis bo ta haña sa kuantu kos bo no sa. Otro hende, I'm doing a PhD in this, ami ta doctor, okay? Masha orguyoso. Pero ora bo kaba e studia, bo ta bai ripará ku bo no sa niks. Pasobra bo ta deskubrí asina tantu kos ku bo falta pa sa. Asina tantu ku ke ora bo spesialisá bo bia bo ta spesialisá den un pida ko. Un oftalmólogo ta spesialisá ku den wowo. En por en por en por en por spesialisá den tur ko. E no ta bai. E ta biba dje tantu pa por spesialisá. Unda bèrdat? Pa bo sa kon pa bo sa kon grandi nos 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 Dios nos Dios ta. Pero awe meinta mi ke bai riba un parti so ku ta Dios su omnipotensia. Nos ta bai riba Dios su omnipotensia un ratu. E bentaha di konosé Dios i ta su yu, ku nos por ta orguyoso. No orguyoso den sentido di ta arogante, sino ku nos ta orguyoso di ta den sentido di ta kontentu, satisfecho, felis, sinti nos mes afortuná ku nos ta un kristian. Esei e orguyoso mi ke mira. Nos ta afor gloria Dios ku m'a konosele. Mi ta un yu di dje. Mi por ta kontentu, mi tin mester kana kara abou, manera ku ta a bèrgwensa pasobra mi ta un kristian. Mi ta un kristian i mi por bis'el ku satisfakshon, ku orguyo, kontentu, ku un smile riba su kara. Mi por drenta den un restaurant, obviamente mi ta bai hinka rudia ku tantu kos esei ta nesesario, pero mi por gradisí Dios gewon pa su kuminda sin tin kunes ku ningun pida hende mortal ban di mi ku ta pensa ku mi ta kens. No berdad? Dios, pa nos komprondé Dios su grandesa un tiki nos tin ku bai den Oude Testament. Oude Testament Dios ta hasi su gran, manera nos ta bisa, su gran entrada. Einan Dios ta kuminsá revelá ta ken práktikamente e ta. Hopi biaha den Oude Testament nos ta bai mira awo algun kosnan ku ta zona ilógiko. I un di e promé kamindanan ku Dios a hasi su gran entrada ta ora ku e yega Laman Kòrá e kue e ruta di Laman Kòrá ku su kòrda bon Dios a saka kasi seis miyon hende for di den Egipto. Awor Dios por a hiba nan un ruta ku ta dura shete dia pa nan drenta. Pero Dios awor ta kue un ruta otro. Dios ta kue un ruta ku ta kasi 250 mia leu. Ok. Dios ta kue un otro un otro ruta. Anto e ruta ei ta mas largu. Awor, normal gesproken, mi ora ku nos ta papia normal asina aki, lo bo bisa asina aki, ah, pero Dios ta un mal general, Dios ta, wak, Dios por a kue un ruta mas kutiku? Ne? Dikon Dios a kue e ruta largu ei? Anto awor Dios ta bin mustra ta dikon el a kue e ruta mas largu. Anto hopi bia den nos bida tambe nos ta bisa asina, no, pero wak, segun bo den bo sabí bo ta bisa bo ta plania, bo tin bo kar, bo ke alkansá bo karera pa tal tempu, kaba bo karera pa tantu, anto despues bo ke haña yu, anto pa tal tempu, bo ke tal kos. Anto ora ku Dios no kumpli ke koi, Dios bisa asina ke, ok, no, mi ta laga bo kaba na tal tempu. No manera bo a plania. Mi ta laga bo kasa diferente aña di loke bo a pensa. Ah, e yu ta bini ora ku bo ta ferwagt. Mi ta manda e yu otro momento. Nos ta keda pa nos dicen, pero Dios por haci asina. Anto Dios tin biaha ta bay mustra bo dicon e ta cue tin biaha e rutanan di mas largo. Ora cu Dios ta cue e ruta, e ruta largo, anto cu e ruta cu ta bay direccion di Laman Cora, tur hende ta bisa, bueno, ah, e egipcionan cuminsa bisa, pero Dios ta bobo, e general, Dios no por general, wak unda lo bida. Laman Cora, nan ta mal pega. Nos ta biniendo nan tras cu tur e garoshinan aki. Seru na nan banda, dus nan ta kiko? Den. Awor aki nan a pega. Awor dikon Dios a bai einan? Pasobra ku e akshon ku Dios ta bai hasi aki, Dios ta bai kita tur duda di su superioridat, su grandesa i duna nos un historia pa konta na nos yunan spano. Dios ta bisa esaki, ok, bai Laman Kòrá. Nan ta sigui Dios den Laman Kòrá. Ora nan yega ku Laman Kòrá, Laman Kòrá haltu, Laman Kòrá turbulento, Laman Kòrá hanchu ku tin un koyasi kuné, ku ta dura henter un anochi pa nan por krusa i yega na e otro un banda. Un Laman Kòrá grandi. Kon bo ta hasi ku kabritu, Ku karné, ku baka, ku kabai, ku tur e bestia, mucha chikitu, kon bo ta hasi krusa ku tur bo kosnan e laman kòrá. Dios a hasi un fout, algun hendenan ta bisa. Pero no, Dios no hasi fout. Komo ora ku Dios hasi laman bira sanger, e sientífikonan di Egipto di, No, pero bo ta mi splika bo, no ta bizonder Dios a hasi. Bou di awa tin algun matanan. E matanan aki yama. Red whatever. Anto nan ta saka sierto supstansha ku ta hasi e laga bo mira manera kos ku ta kora. Nan ta trata di duna un splikashon. Kada kos ku Dios hasi, ah no, un ekilipse solar gewoon a trese skuridat. Asina nan a splika yen kos. Asta asta e morto di e prome primogénitonan ku Dios a bisa tabata tin algun kos a bisa, Laga mi papia kendenan di siglo 21. Covid. Kuantu hende Covid a mata? Dus, nada bizonder, un virus ku partikularmente tabata ta ataká e promé nasinan, ke men niks bizonder eigenlijk, oké? Dus ora ku Dios a tin un par di hende ainda ku duda, Faraon mes, nan a prat Faraon e ora ei den ban persiguí nan. Anto ora Dios di, Aki mi ta bai para warda bosnan, anto despues boso ta bai wak kon ta splika esun ku mi ta bai hasi. Awor Dios hasi su gran entrada. Beibel ta bisa nos, I Señor e ora ei ta yega ku nan na Laman Kòrá. Dios e nubia ta bai patras, ok, e nubia ta bai patras e ora ei, separá nan for di e ehérsito di e egipsionan. Egipsio Faraon mester mira e sine aki i mester mira ki ta bai pasa, ki ta bai pasa ku su sòldatnan. Su míles di sòldat ku su karoshinan di kabai awor a yega. Pero e kandela ta para e ora ei e separá nan di e pueblo di Israel. E pueblo di Israel spantá i nan no sa kiko hasi. Dios e ora ei ta bisa Moses, Bai i bo ta kue e bara, anto bo ta ekstendé. I ora bo ekstendé, ki ta bai pasa? Nos tur sa e historia. E ora ei Beibel ta bisa bientunan a bini i a koba, saka, habri un kaminda meimei di e laman kòrá. Beibel ta bisa nos forma murayanan haltu na banda i seka e parti meimei pa nan por pasa. Anto e ora ei Dios di ku nan awor, Marcha. Awor duna splikashon rasonabel na loke ta pasa. I me ora ku nan ta pasa nan mira un muraya haltu ta bai ariba awa ta keda vlu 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 muchanan ta hinka man den dje mes asina ke ah ah ta ta sali e man ta sali mua pero nan ta komprondé ta di konta ke koko ta ke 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 koki ta nan por komprondé ata e santu a ku e santu asina ke ata pero ui habi kabe laman kabi habi kon e santu por ta seku kaba anto nan ta hunga mientras ku nan ta pasa nan ta pasa inter mardugá te habri meinta. Seis miyon hende. Ora ku nan kaba di pasa, Dios e ora ei ta prepará. Anto Dios ta bisa nan asina aki, Oké, nos a kaba di pasa. E egipsionan ta bisa, Awor nos tambe ta bai pasa. Anto nan ta prepará. Ora ku nan kore pa pasa, mira den e buki, ah, bo por wak e despues, mira den e buki di Éksodo dieskuater, seis, versíkulo 21 te 31. Ora ku nan bai pasa, Beibel ta bisa, I Dios a pega nan wielnan. Klem e wiel meimei di e laman. Anto Heer ta bisa Moses, Ekstendé bo barra. Sera e laman riba tur e sòldatnan aki. Dera nan den e laman. Laga nan kurpa morto drif bin dal na banda. P'e yunan di Israel sa ku bo no tin medi tin miedu mas di e abusador, pasobra awoki nan por persiguí bo mas. Ata nan kurpa morto ei. Mira aki, Maria nan a forma e mihó praise team ever i a alabá Señor ora ku Señor a derotá i dera kada un di e sòldatnan aki den Laman Kòrá. Awor, dikon Dios a hasié? Dios a hasié ora pa e motibu aki. Ta bisa e Beibel ta bisa, Moses a bisa, I e enemigunan, e hòmbernan aki lo bo lo no mira nan nunka mas. Dios ker a kita menasa pa semper. E enemigu ei no por ataká bo mas. E enemigu ei no por bin bèk. E oro ku plata ku nan a duna bo ei nan no por bin tum'é mas. Boso ta us'é pa traha santuario awó. Mira aki, e hendenan aki ta keda sin ehérsito. Nan ta keda derá pa semper, abo ta keda liberá sin, pero sin menasa. Awor, kua ta e dos rason ku nan, laga mi menshoná dos rason mas pa kua Señor a, òf un, pa kua Señor a skohe e ruta largu. Señor a skohe e ruta largu aki, unu, pasobra e israelitanan tabata tin lo haña miedu di e filisteo si Señor a bai e otro ruta. Nan lo a teme i pensa ku nan ta bai wòrdu destruí. Señor di no, laga mi pasa na kinan pa nan kuminsá haña eksperensia ku mi. Tin bia Dios a duna pasa bo e ruta mas largu pa bo kuminsá haña eksperensia ku mi, siña konosé mi, sa ki tipi Dios mi ta, kon grandi mi ta, kuantu kos mi por, pa bo no teme ora bo haña bo den mas adelante ku otro kosnan. E di dos rason, Dios kier a likidá e menasa pa semper. Nunka mas bo lo bo tin miedu, pasobra mi a liberá bo i liberá bo di bèrdat. Gewoon Egipto no tin sòldat mas despues di esei. Ken ta bin sigui tras di Israel awor? Esnan ku ta baña ñiñiñiñiñi, ah? No ta mira nan ta baña pin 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 pin, ah? E muhénan, e saserdote, ken lo bin? Kompletamente eliminá ehérsito ta den awa. Pueblo di Israel sin menasa mas, ku trankilidat, sin strès, sin doló, sin preokupashon, pasobra nan enemigu a muri. Hopi bia Dios tambe ta pone Dikon Señor ta e ruta ki wak? Ami a verwagt ku bo sa lo mi tin frei pa diesinku, diesshete aña, diesnuebe, lo mi tin yu pa tal edat. Bo pensa, pero dikon Señor a dura asina tantu? Tin bia Dios un ke pa bo haña filisteo ku ta bai trata bo mal. Anto ta bezig ta proteha bo na e ruta mas largu. Pasa ki ora ku mi yega na Abraham, mi ta papia un tiki di Abraham tambe, wei. Ok? Dios ta, Dios, bo ta bisa dikon mi haña e trabou aki? Pasobra Dios sa ku den e trabou bo ta bai tin sufrimentu. El a provee un otro, un otro trabou pa bo. E ruta mas largu hopi bia tin kontesta di Dios p'e. Laman kòrá ta Dios su manera di bisa nos ku apesar ku tin bia mi maneho i mi liña ta parse un apsurdo, mi ruta por ta parse apsurdo, Sa ku mi ruta ta e ruta mas produktivo. Laga mi bisa wak, Dio un ta promé bia ku Dios ta usa rutanan apsurdo. E ruta di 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 Laman Kòrá tabata apsurdo, pero wak ki Dios a hasi pa duna konfiansa. Sidon, ora ku Dios ta bai, ora ku Dios a, Hesus ta disidí ku e ta bai Sidon. Awor, Sidon ta den direkshon kontrali di Galilea. Hesus ta bai Galilea. Oké? Kon bin Hesus ta kohe e ruta apsurdo? Pasobra wak, Dios por hasi loke le pega la gana pasobra e ta un Dios. Un Dios ta un ser ku por tur kos. Ta p'esei ora ku bo pretendé di ta ku hopi kos, bo ta bisa, Dios bo tata. Pasobra un Dios sí por tur kos. Dios a disi Jesus, ya, e ta bai Galilea. Awor, su disipelnan a bisa, Pero wak, e ta manera mi bisa esaki, mi ta bai Westpunt. Anto nos ta na Buena Vista, verdad? Mi bisa esaki, mi ta bai Westpunt. Oké? Pero en bes di mi kita pabou, mi hasi bap kita pariba. No, ta djaki ta bai wes bien. Mesun ku a pasa ku e disipelnan. Sidon, Hesus, ah, Hesus ta bai Galilea, pero Hesus a kita paya. Anto ora ku Hesus a kita paya ta pasobra Hesus tin un motibu. Tur ruta ku Hesus kue, esei mi ke bisa, tin un motibu. Ora ku Hesus a kue e ruta 32 kilometer awor e tin ku kana, ah, e tin ku bai pa e yega, pa yega Sidon. Hm. Ora ku Hesus a kue e ruta ei, ta pasobra Hesus a mira un muhé a sali kas ku awa na wowo. 32 kilometer leu Hesus a mir'é. E di, Mi ta bai buska Hesus pasobra mi no por mas. Su yu ta posee pa un demoño. Pero kon e ta bai buska Hesus? En sa na hunda e ta haña Hesus. Anto Hesus a kuminsá Bai direkshon di Sidon, pa Yami. A Anto e ora ei p'e mustra e disipelnan su poder. Anto e ora ei e muhé ei, nos sabi e historia di e muhé kananeo, mi ni mester bai den dje, berdad? E muhé ei ta bisa Señor pa Hesus sana su yu. Anto Hesus ta bai, Hesus einan ta bis'é, O muher, grandi ta bo fe. Anto Hesus a bis'é, Mira aki, a sosodé ku bo di akuerdo na bo boluntat. Anto e ora ei Mateo ta komplet'é pa nos i bisa, Na e mes un momentu ei su yu ta wòrdu saná. 32 kilometer leu Hesus ta papia aki. E mucha ta salba i sana aya. Ta pa bo sa ki tip ke e disipelnan mester a komprondé ki tipi ser nan ta dil kuné aki. Wak ora ku Dios saka bou i Dios usa lodo, òf ora ku Dios bisa, dice ki mi ta yega na, ora ku Dios bisa e e e e leprosonan a tur dies, bosan bai i mustra bosnan mes dilanti di e saserdotenan. Ta pa Dios bisa e dòkternan. Paso dòkter sa ku ta klave, mi hermana, mi yega na e diagnóstiko korekto. Si mi no yega na e diagnóstiko korekto, anto e ora ei mi por, mi, mi sa ki, mi sa ki ta e prognose, anto mi sa tampoko ki remedi resitá. Ah, pero Dios, Dios ni mester hasi, pero Dios sa tur kos, ah. Dios por bisa kon, mi ta kue e lodo aki, lodo, skupi bo, Traha un lodo, si tap pone riba wowo di un hende. Un hende sa, pero lodo no ta suposo si sana bo. Lodo no ta suposo si sana, sana segura. Dios si por. Abo no por. Bo tin mester di un diagnóstiko, bo tin mester di resèt, bo tin ku bai wak den e bukinan kiko pa e kaso, kiko pa e kaso, pero Dios no. Dios ta papia so pasobra esei ta Un Dios. Esei ta e poder ku un Dios tin. Dje grandi ei nos Dios ta, p'esei nos ta nos ta alab'é. I ora ku Dios ta sana e yu di e muher aki, 32 kilometer leu, manera Mateo 15 versíkulo 28 ta bisa nos, ta pa nos sa ku Dios ta un ser ku tin tur poder i Dios kier a demostrá nos Dios kere demostrá nos ku mi poder no tin límite. E ke pa humanonan komprondé once and for all, manera nos ta bisa, ku su poder no tin límite. Esei ta hiba nos na Jeriko. Dios ta usa promé ruta absurdo. E kamindanan ku Dios ta guia bo den dje tin biaha bo ta bisa, pero koki tin lógika? Pero e por pasobra e ta Dios. E tin absolutamente tur poder. Pa abo e ta ilógiko, pero pa Dios sí ku tin tur poder no tin nada imposibel. No ta bèrdat? Ora ku nos, ora ku, ora ku e yunan di Dios yega Jeriko, wak awo kon Dios ta bay usa awo método absurdo. Nos ta bisa ruta absurdo, esun largu. Bo dice, no, kaka, no lógico, eh. Awor Dios ta usa método absurdo. Awor dikon mi ta bisa método absurdo? Pasobra Jeriko tabata ta un siudat amurayá. Jeriko tabata ta asi, Jeriko su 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 murayanan tabata asina haltu, algun di nan tabata asta tabatin dos muraya, un di diesinku meter haltu. Anto ora pa bo tin un idea mas o menos kon haltu e murayanan ku ta rondoná Jeriko tabata ta, wak un edifisio di dies piso haltu. Anto dies piso alto esei, asina e murayanan di Jeriko tabata ta. I banda dje esei, Jeriko mi ta yam'é e perfect storm, bo por yama Jeriko ta e perfect storm di tentashon. Dikon? Pasobra nan ta enfrentá Jeriko na momento ku e nubia ta kita. Mi sa sigur mas, mira e evidensia den aire ta koloká. Uno. Dos, Moses no tei mas, e gai ku hasi tur e milagernan no tei mas, el a muri. Entonces tum'é. Oké? Tres, e hendenan ku ta ideanan ta gigantenan invensibel. Nan ta asina grandi, asina menasante, bo sa ki, bo sa ki ta, bo sa ki ta da bo miedu? Ora bo tata mes tabata tin miedu i a kai den pániko. Recorda bo, nos tata pa nos ta héroe, mi tata por tokó, pero bo mira bo tata kuri, grita, yora, haa! E ta preocupa bo, no berdad? Wel, e tatanan di nan a spanta asina tanto e prome encuentro cu Jerico, cu nan a spanta, grita, y tabata kier a bay bek. Keme bo tin tur e trayectoria ey di cuanto miedo Jerico ta inspira. Habita pa gigantenan. No ta tin presencia visibel mas di Dios. Garoshinan di cabay con tin coyasi cune. Jeriko ta sirbidor di un dios luna i un dios tambe ku yama Astarot. Jeriko tabata tin abastesimentu, ke mende e siudat ei ta dal sera. Nan tin sufisiente kuminda ku kos ku nan por keda un aña largu será ei den sin tin ku sali bin pafó. Anto si bo mester drenta ei den ta ku gigante grandi bo ta ña bo kuné. Dios su método pa vense nan? Dios ta mi abou, e ta yama Josué i ta bisa Josué, E método di mi ta bay ta heel simpel. Kana seis dia rondó di e siudat. Promé e guereronan, despues shete saserdote ku trompèt, kachu ku ta sona, ku ta sona pu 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 pu, ku ta indiká ku mi ta den guera ku e diosnan di nan, oke. Despues ta sigui e arka di pakto. Anto despues e pida ehérsito ku boso a tin, anto despues e tribunan ku nan bandera. Boso ta kana rondó di e siudat un bia durante 6 dia, un rònchi. Anto riba di 7 dia boso ta dal 7 rònchi, nos sa e historia bon. Anto despues e ora ei, ku e kacho ku tur e kos boso ta dal un gritu. Anto e ora ei boso ta vense. Boso ta gana, tur hende ta muri, no ta bai tin ningun víktima, ningun casualty. Ok? E ta un plan ku ruman di di ba. E no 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 kuminsá no, pero bueno. Você vou explicar, ora ku nos kuminsá kana, ante porta na si pap dal habri nan sali ku nan garoshi kapai nan, ki nos ta hasi? Si nan kuri sali for di siudat, ki plan nos tin? No, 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 Señor a bisa mi solamente koi. Bo dice, no, mi ke sa ku mi no mi kana den musang. Mi no kana rond, no, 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 di bèrdat? Pero ki Señor ta hasi? Ah? Nan ta konfia Dios tòg. I nan ta bai kana. I ora ku nan konfia Dios tòg i bai kana, kiko ta pasa? Loke Dios a bisa nan ta pasa. E di 7 dia nan ta dal e 7 bueltanan, anto ora ku nan dal e 7 bueltanan ta dal e gritu mané Dios di, anto e murayanan ta basha abou. Ora bo tende esaki, bo sa, mi mané mi yega bisa, mai mi tambe yega di bai wak, mi dice que wak si tin un splikashon sientífiko, pode ser e gritu lo ta manda sierto wave nan spesial, basha e murayanan abou, siensia bisa, no, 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 ta ta eksistí tòg, no. Bo ta trata busca tur tipo di splikashon sientífiko pa pa e koi. Anto hopi bia no tin den Beibel, no ta tur bia tin splikashon sientífiko, pasobra splikashon sientífiko tin bia lo hasta lo kontradusí Dios su poder. Pasobra si por spliká sientífikamente, bueno, por bisa fásil, ah, no, ta Dios asina, asina ki e koki ta hinka den otro. Ora ku Dios ta bisa Josué i e pueblo pa sigui e métodonan aki, ku mi ta yama e métodonan absurdo. Ta pasobra Dios ke test bo fe. Mi por hasi absolutamente tur kos, pero mi ta dis bai double check si bo por sigui mi. Ora ku bo obedesé, ora bo hasi loke mi a manda, pa absurdo i loko ke ta parse bo komo humano, bo ta aktivá mi poder sobrenatural. Anto e ora ei bo ta bin den aanmerking pa un intervenshon divino. Anto e ora mi ta bin abou, basha e murayanan ei abou pa bo, pasobra bo a konfia ku ami tin tur poder, bo no por komprondé e método, pero bo ta bisa mi ta obedesé. Ora bo obedesé Dios, pa irasonabel ke ta parse, pa onsientífiko e ta parse, Dios e ora ei bo ta aktivá Dios su poder, Dios e ora ei ta hala bin aden komo Dios. Anto e ora ei e ta hasi kos grandi. Dios a laga e hendenan di Jeriko aki muri sin Israel pèrdè sero hende den bataya pa mustra ku e ta Dios riba tur kos. No tin igual ku Kristu. Ah, si nos lo a bisa un general, bisa mi estrategia pa kue Jeriko, bo tin ku sin, promé nos ta bai ku spada, despues tira spear. Despues ora nos ta kore yega seku nos ta saka e spada. Anto nos ta por eskivá. E trein e pianan bo, bo bula ora ku nan tira bo. Tur e lokura. Señor, Señor, pasobra ta humano, e humano tin ku hasi tur e esfuerso. No ta bèrdat? Pero Señor no. Señor di gewoon kana, despues dal un gritu. Simpel mi ta pone pa bo sa, simpel. Anto ora di Señor, mi ta imagina mi Señor den shelu, mi no ta konfia mi. Anto ora ku nan a konfia, Dios a ok, Dios a bisa, ok, e angelnan basha abou, nan a konfia mi. Un ta simpel splikamentu sientífiko tin dje-ko, ta ora bo obedesé Dios, Dios e ora ei ta bin aden i ta hasi e kos pa bo. Mesun kos Gideon. Gideon den un bataya. Dios, mira ki 32.000 hende Gideon, so Gideon, Gideon ta tene 130 i piko mil soldat. Mi mester tin por lo menos 32.000 ta sufisiente, pero mi mester 30, mi mester, mi mester hopi hende. Dios di kuné, Gideon, e nan ta muchu hopi. Dios, komo ke men? Nan ta muchu hopi. Dios, no, pero mas 32 hende, 130.000. Bo sa, nan ta, Dios di bo sa muchu hopi. Mi di ok, el a sigui e metodo di Dios, manda kas. Pero mi ta imaginá mi ku aki nan Gideon a bira bira nervioso. Ora ku Dios di ku nes di ku nos a historia kaba si mi ta bai den tur e Dios di ku nes di ok e di Señor mi ta imaginá mi ku Gideon pasobra mi tambe lo a bisa Señor bo mira ke método di bo aki mi a keda ku tiki hende awor mi bo ta kere mane ku bo ta informá Dios he mi a keda ku tiki hende apa Señor puntra esei kuantu hende bo a keda kuné yo anto mi bisa esei treshen hende so tur e método mi a keda ku treshen hende so Dios di. E treshen hende na ita bon. Dios di e treshen net. Gideon ta bisa kon net? 130,000 soldá ku a bin ta bati nos, gana nos, rasia aki banda, vense hendenan muchu mas duru ku nos, kon bo ta hasi gana ku treshen hende? Anto Dios ta revelá e ora ei e método na dje. Awor bo ta kòrda e método? A? Kòrda bon, bo san tin ku tin un kachu pa bo san supla. Wak konchi, bai saka bo kasá kue un konchi, bo yen si simpel, wak un konchi, ora ku bo tin konchi ku ta pa bo dal bo kibra praah ok, e dokonan ei ku un flambeu ta sufisiente, pero pa 130, 130 mil, si pa 130 mil, anto anochi e ora ei Dios a laga e sòldat so por asa ainda si Gideon no ta kere, Gideon no por kere ki papia ta traha, Gideon ta preokupá, Señor a laga Gideon sluip yega na un dje tèntnan. Ora ku el a sluip yega na un dje tènt, el a tende e gainan ei den e tènt enemigu ta konta di su viktoria. Pa mi es historia super kòrtiku. E ta haña ánimo. Ha? Nos a gana wei. Ha? El a kore bai e ora ei, reuní su hendenan, parti nan den grupo di tres, pone nan para rondó. Anto ora ku e pone nan para rondó, e bisa nan e strategia. Oké? Mei mei anochi nos a dal e Dale kachi un suflá. Ora ku nan kabi kambia warda, ku nan tur ta drumí ei, dal e e trompèt ta sona, mira ki e kachu ta na gritu di guera, ok? Ora ku e kachu ei zona, mira ki tur sòldat ta lanta para, pero komo ta sukú nan por mira bon. Anto e ora ei bosan ta laga e kònchi di bosan kasá dal kibra, pra! Komo ta anochi, mira ki e kònchi ta zona masha masha duru mes. Anto ku e flambeu, nan flambeu nan rondó nan ta keda ta míles di hende. Ora ku nan a sigui e método, Beibel atrobe ta bisa ku e sòldatnan a spanta. Nan kasi a defeká nan kurpa. A mi pone nèchi. Òf mi bisa kon pupu. Nan a grita, spanta, kuminsá mata nan mes, a kuminsá mata otro. Finalmente e shen Di 30 mil ei a mata nan mes ku nan mes. E israelitanan a keda pará sin ningun kasualidat, sin ningun víktima atrobe. Dios su poder magnífiko pa protehá bo, pasobra e bataya ta di Dios. Mi sa ki bataya bo tin awe i kon absurdo tin bia bo ta haña Beibel Ku tin bia bo ta bisa, No, laga mi bai sega eksperto tal, pasobra Dios no ta sufisiente, e pastornan un por yuda mi. Mi tin ku bai sega sega Dòkter Randers. Ke? Bo no tin ku bai sega Dòkter Randers niks. Pasobra bo Dios so por. E por handle bo situashon, e por proveé pa bo, e por trese hende bèk. E por restaurá relashon. Dios tin tur poder i e tin tur saber. Bo por ta orguyoso, bo por ta kontentu, bo ta afortuná di ta un miembro di Iglesia Adventista di Shete Dia. I si bo ta kualke kristian tambe. No berdad? Bo por ta kontentu di ta miembro di un iglesia. Mi ta un kreyente. Mi Dios por absolutamente tur kos. Mi Dios tin tur poder. Awor laga mi kuminsá rush bai final. No solamente wak e paradigm shift ku Dios ke trese pa nos ta lo siguiente. Mañe ora ku mi ta studia. Pasobra mi ta tin biaha bo ta buska splikashon sientífiko, señor ta bisa Francisco wak laga mi splika bo e kòke. Pa ta un kos di Dios e no mester tin splikashon sientífiko, sino ya kaba e ta natural. Ora ku nos ta papia di poder sobrenatural ta un kos ku no por splika, un kos ku ta bai wak definishon di poder sobrenatural. E ta nifiká e ta bai mas ayá di loke siensia por hasi. I yega, esei ta un sobrenatural. E ta bai mas, siensia no por splik'é, ni tampoko por hasié. Bo wak? Siensia no por splik'é, ni tampoko por hasié. Pero un Dios sí por. Laga mi kompartí ku bo e kosnan ku nos Dios por, ken ta grandi i poderoso. Dios por bisa Moses, Kue e palu den bo man, tir'é abou, Éksodo shete versíkulo dies te diesdos. E palu ta hasi bram, bira un kolebra inmenso. Awor siensia di zoologia ta bisa, bo no tin wak kue un kolebra nunka na su rabo, e ta bira mas zap, pika bo. Pero Dios ta bisa, Ami ta Dios. Kue e kolebra, e palu. Wak, no ta por nada Beibel ta bisa ku yo, ku Moses a kore. So, kòrda bo, mi tin e palu aki, un palu morto, tur dia. Ku nem ta ku e kabritu, ku kiu kiu. Mi saka e palu aki, morto, morto, bròder. Morto, staka, no sirbi pa nada, morto. Awor Dios ta bisa tira abou. E tap tira abou. E ta zraa, bira un kolebra inmenso para. Mira aki. Moses di pia, Pakiko mi tin bo? Dios mester bisa Moses, Warda, hey, no kore, warda. Bin bek. Moses bin bek. Dios di awor, Kue rèkert. Dios di, Kue na su rabu. Dios di, Kue na su rabu. Ok? Pasobra Dios tin asina tantu poder, ku tur e kosnan ku bo a konosé ku no por ei, ora Dios duna un komando, ora ku Dios duna un instrukshon, ta kompletamente otro. I ora ku el a sigui e instrukshon di Dios, el a kohe na su rabu, Beibel ta bisa, i e kolebra a bira palu bèk. Ora bo sigui e instrukshon di Dios, pa kontra i straño ku e ta, E ta duna resultado. Pasobra un ta mira un splikashon sientífiko, e ta Dios ta bezig ta tèst bo fe. Bo ta kere ku mi por òf bo no ta kere ku mi por? Dios ta bisa, Bai na e kebrada i einan, e ta bisa Elias, mi ta manda raven pa alimentá bo. Elias ta sinta, i ora ku Elias hinsa su bista wak, e ta mira raven ta bini Ku karni, ku kos p'e kome. Kontra tur lei biológiko pasobra raven ta kome e mes. Raven no ta sobra pa no hende. Es mas, si tin raven aki banda, nan ta kibra bo konshushi, basha bo kona abou. Mira ki trese un desòrdu. Raven lo a trese si nan tabata ta aki banda. Ha? Pero Dios a bisa, E mi ta laga trese kuminda pa bo. Den Promé Reinan diesshete versíkulo dieskuater i diesseis. I Elías ta mira e trese kuminda pa Elías. Awa ta flui for di e kebrada pa Elias. E ta bisa Elias, Bai sega un viuda. E viuda ei ku no tin niun sèn ei, Dios ta proveé pa su ariña i su zeta nunka kaba, miéntras ku Elias ta einanan. Esun ku mi ta gusta mas ta esun di Naman. Di tur e instrukshonnan, mandatonan, mi ta yama nan mandato absurdo. Naman. Ta general grandi. Naman ta yega riba instrukshon di e kria, e ta bin buska e profeta pa salb'é, pa san'é di lepra, ku ta un enfermedat inkurabel. Ora ku e rei tende dje ku e rei ta bisa, No, ta trampa nan ta traha, hòmber ta pega ke rabia ke bin wak, pasobra e sa ku e kòke por kura, awor e ta manda e gai bin bin sana serka mi. E rei ta bisa, e rei ta bisa, Guera ta buska kontra mi, e rei ta bisa. Pero ora ei Eliseo ta tende, Eliseo ta bisa, Lag'é bin mi kas. Mi ta imaginá mi wou kon e ta yega e kas di Eliseo. Ora bon, ora bo ta e general grandi di ehérsito, ku parti di ehérsito, el a bin tambe ku ku biennan, a saku di oro, plata p'e duna esun ku san'el. Nan tur ei riba kabai, tak, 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 kabai pura sanger masha bunita, tak, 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 ta yega. Awor, mi ta imaginá mi ku e ta yega, e ta bisa asina ki, Esaki ta e kas? Pasobra Dios ta great tin bia. So bo ta kere ta un manshon e profeta ta biba den dje. No berdad? Un manshon ariba ku abou grandi enorme plama riba tera, ha? No. E profeta riba un kul bibando den un kas humilde. Mi ta kere ku la lo a pasa e kai voorbij mes bisando asina, no, pero kina bo ta profeta. Un hende ku ta sana di lepra por ta biba aki. Pasobra el a traha fortuna no. Of no? El a traha un fortuna. Ke ta hasi bibando akinan? E ta yega ta e kas humilde. Bo mester lesa e historia. E historia ta masha pret mes. Ora ku e yega na e kas, e ta haña Gehazi, e sirbidor, ta baha. Gehazi ta baha, habri e porta, kore bin serka Jesny aki, bisa, Ta kua di boso a bin serka e, serka mi señor? Um, esnan mustra esun te patras. Mi Señor di bai baña bo mes shete bia. Bai baña bo mes shete bia den e riu di Jordan. What? Wa e koi ta zona. E ta zona ofensivo kaba. Riu di Jordan ta un riu shushi, no transparente. E homo, e, mira aki, Bijbel ta bisa nos na man, man ta di un temper. Na man Bijbel ta bisa a rabia. Anto na man di esaki ki e koki ta? Na man di mi no ta tum'é. E gainan a bin saka e mannan di kuma na man pero wak si wak si el a manda boso bo difisil lo bo hasié di komo na man di mi ta tum'é. Despues na man na man di mi a kere ke homo lo sali bin pafó komo na mi nivel e nivel di mi ta aki lo la sali bin pafó kuminda mi volgens protocol pasobra mi anders ka pasobra pa e nivel ku mi ta un general lo el a sali bin pafó. Anto e ora ei Naman a hasi su fantasia kaba den bini, lo e halsa su man i resa na su Dios. Anto lo e pone man e ora ei riba mi heridanan. Naman di, Mi ta pone man riba riba mi heridanan, anto e ora ei asina e ta sana mi. E koki ta inaseptabel. Dios di, Bai baña den e riu shete bia. Si e no a bai lo e lo no a mira e milager. E riu ei por hasta tabata tin ko ku por pone ku e infectie berdad. Un hende por bisa no e riu sushi ke ta ku infectie den koki amo. Di berdad e di fanfar anto ora di fanfar ku ta mira ki ta muchu mas limpi pa manda mi den riu sushi ki. Dios di Jordan shete bia esei ta instrukshon. El a bai. Ora ku el a bai abou, unu, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ku el a sali kompletamente limpi. Dios su tèst na hende ta esaki. No pone mi den e bòks di siensia. No bai buska splikashon pa loke mi ta hasi. Tin bia mi instrukshon ta pa tèst bo fe, pa wak si bo ta komprondé manera apòstel Pablo ta ponere ku mi ta Dios riba tur kos. No tin igual ku mi. Mi por hasi loke mi ke. Mi tin tur poder. Mi por bin djariba, djabou, di banda. Mi por proveé. Mi por krea fo'i nada. Mi ta yega para den un espasio bashí, bisa sea lus, lus ta bini. I mi por krea bala grandi, mundunan kompletu ku e palabra so. M'a krea un universo ku mi tin poder mas ayá di loke bo por komprondé ever. Esei ta ki grandi nos Dios ta. E Dios ei ta bisa e pueblo di Israel, Kap un palu, i awanan marga ta bira dushi. E Dios ei ta bisa Moses, Bai na e baranka. Baranka ta supos di saka ñu awa. Laga nos hopi honesto, mi bisa rumannan, nos tur tin set awa kaba na Kòrsou. Señor di ku mi riba sabat meinti aki rumannan, por ta poko kalor, pero Señor di ku mi Señor nos bai playa kanoa. Anto enanan tin un baranka den e parti e parti pariba di un baranka. Anto enanan Señor di ku mi Señor mi papia den e baranka awa ta sali for di baranka, awa spa. Rumannan lo bisa, Pasa den e kamin di tera ku tur e burakunan aki. Bai te Playa Kanoa tras di pastor, pa pastor bai papia ku un baranka, mi ta pes. No ta berdad? Señor di ku Moses, Papia ku e baranka. Awor, e komando ta esaki, Mi ta bezig ta tèst ku si bosnan por sigui mi instrukshonnan. I mi ta lag'é wòrdu skibí pa yunan di Dios durante tur siglo komprondé ku it's all about mi boluntat. Loke mi ke, mi por hasi. Dikon? Pasobra mi ta manera Pablo ta bisa, Dios riba tur kos. Anto manera Jeremias ta bisa, Dios ta pone, Mi ta Dios riba tur kos. Tin Algu ku mi no por. Dios ta challenge e sientífiko, e hoogopgeleidnan i ta puntra, Tin algu ku mi no por? E Dios ei nos ta sirbi. E Dios ei ta e Dios grandi. Dios su timing tambe ta absurdo. Dis dis pa rato ku mi ruman. Dios su timing ta absurdo. Dios ta bini i ta bisa ora ku muhé tin 60 i piku aña, Dios ta bisa aki, mi ta bai duna bo un yu. Timing kompletamente absurdo ku 36 aña bo óvulo no ta bon mas. Obia. Na berdat, 36 aña, no sa, ne? Ta bisa ku óvulo no ta bon, di berdat? Dios ta bisa Sara, awor ku menopausa a yega, ku ta kompletamente seku, awor Dios ta bisa, bo ta bai haña un yu, na bo edat grandi. Awor, e kos aki mi ta fantástiko di historia. Dios ta bisa asina, ne? Awor Dios ta kopió. E ta warda 25 aña mas. Ke el a primintí, el a primintí, na, ke men bo ta bieu ku menopausa i a kaba. Bieu, bieu. Bo ta bieu. Awor ta warda, despues di promesa, bo bisa aki, bo bisa asina, despues di promesa, un siman despues, Dios ainda, ainda Dios por hale. Dios ainda por hale. Dios ta warda 25, warda ku bira pió. Tin bia mi ruman den bo bida, ora ku Dios hasi un promesa, e kos tin bia ta bai sinta, bo ta warda hopi, ta manego ku el a bira pió. Awor Abraham, mi kere awor si ta malo mes. Pasobra Abraham tin 99 aña awor, ruman. Sabe kon e milager ta asina pasa? Kon e milager ta asina pasa? Pero Beibel ta bisa nos kiko. Isaac ta nase. Pasobra ora ku Dios bisa un kos. Manera el a bisa Sara, tin algu ku mi no por. Tin bia Dios hasi un promesa na bo, bo ta bisa a pasa 5 aña. A pasa 20 aña. Dios no ta hasi mas. Dios ta hala mi aden, pasobra su promesa ta sagrado. Santu. Abo no por tei mas, pero Dios si tei i ta kumpli sigur. I Dios ta hasi pa Abraham, Isaac ta nase awe i Israel ta bira fruta di Isaac. Lázaro 4 dia morto. Dios ta warda, kos absurdo. Dios su timing absurdo. Dios bin 4 dia despues. Anto, wak e ruman ta bisa, Señor, e ta hole kaba. Esei Dios tin mester. Dios tin mester di hole. Ora ku Dios bisa mi hiba mi n'e graf. Kita e piedra. Nan kita e piedra. Pero Señor, Señor, e ta hole kaba. Dios tin mester di hole. Dios ke ta morto, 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 mi será bastri den kaba. Morto, morto, dole stinky. Anto ora e Dios ta mustra awo, awo mi awo mi ta mustra manifestá mi poder. Lázaro bin pafó. I Lázaro bin aki, e holó ta bai aden bèk. E kurpa ta bira kompletamente bon. Pasobra e ta Dios riba tur kos, no tin nada ku no por. Siensia no por splika Dios, pasobra Dios ta muchu mas ayá di splikashon sientífiko. Un por analisá Dios, pasobra tin método di análisis ku nos por usa pa un Dios. Dios por hasi loke e ke. Usa estrategia ku e ke. Demostrá su poder manera e ke. Laga Juan kai den zeta kayente, sali bon bon, despues duna Juan e buki di revelashon kompleto. Mira ku Dios ta bisa, wa, otro akshon absurdo di Dios. Dios ta bisa e disipelnan aki, duna e hendenan aki di kome. Señor, no muchu hopi. Pedro, bo tin sa? No, ami tin 25 aña, 25 nada. Juan, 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 Juan sempre di 15, 15, bashita, ai, mas Judas, Judas tin tesoreria. Kuantu? No, no, 250 soles tin. E aki por kome ki kos. Jesus ta bisa, trese e pannan. I ora ei Jesus ta tuma 5 pan, 5, trata na splika bo, no? I, 5 pan, e 2 piská. E ta halsa su man, e pannan na shelu, i e ta kuminsá parti. I ora ku e parti, kuantu hende ta kome, ruman? Nos tur, mas di 5.000 hende. Awor dikon, pasobra ku Dios no tin límite. Mi rumannan tin bèrgwensa di un Dios ku tin tur poder, ta kos di mas absurdo. Dios ke demostrá na abo i ami awe mainta. Ku E tin tur poder i bo tin tur pero tur rason pa ta orguyoso di ta yu di Dios. Dios ta un ser ku por hasi loke le pega la gana, p'esei Jeriko a bin abou, p'esei Moses su staf a kambia, P'esei David ta gana ku un slinger so, Gideon ku 300 hòmber kontra un ehérsito di 130, Josafat ta gana ku un praise team so versus 1.2 mion hende den bataya, lepra di Naman ta kura sin niun intervenshon médiko, e dies leprosonan ta sana riba palabra di Hesus so, pasobra Dios ke demostrá un kos den Beibel. Anto e kos ku Dios ke demostrá ta, Mi tin absolutamente tur pero tur poder, bo por ta orguyoso di ta yu di Dios. Desora bo sali fo'i djaki. No laga nuende mors ku bo. Pasobra bo ta kreyente. No tin nada mas grandi ku ta yu di e Dios ei. Kòrda, mi ke kaba ku esaki. Ora ku Dios duna un akto, un, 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 un palabra, un instrukshon, ora bo obedesé esaki, bo ta disaktivá e poder di Dios na bo fabor. Anto bo deseo e ora ei ta bira realidat. Laga mi dis bisa esaki. Mi hende por bisa, ah, si, pero si, pero yen cristian a muri, pastor, cu tur e poder cu Dios tin. Con ta splica esey? Hmm? Ora, ora cu un hende muri, bo a kere te final? Ta Dios su manera di pone hende inaccesibel na dolor. E ta mane mi bisa mi yu ta laga mi mi yu ta na Africa pasando doló anto mi ta bisa esnan aki mi no manda sèn pa bo mas na Africa bin kas bin biba den e mansion. Ora ku nos ta pasa doló riba e mundu aki Dios ta pone nos drumi un pausa e ta pa despues ora ku nos lanta nos lanta den e reino den e reino den e reino celestial. Entonces no ta un tragedia morto ta. Morto ta un pausa y despues ta sigui salbacion pero den e reino mes awor den e reino eterno. Dios ta un Dios grandi den sabiduria. Tin cos lo pasa cu bo cu mi cu nos hendenan cu bo cu bo ta bo ta bay comprende ta dicon. No ta berdad? Pero confia cu e den su maximo sabiduria sa e dicon. Confia manera Romanos ocho 28 ta bisa e lo sa di haci e cos ey obra Na bon pa tur ku ta pa tur ku ta stima Señor. Yammer ku mi no tin mas tantu tempu, mi tempu a kaba, pero mi ke keda kòrda bo riba Sara, mi ke keda kòrda bo riba e e e riba riba Isaac, mi ke keda kòrda bo riba kon el a proveé pa Esther, kon el a hasi José su soño bira realidat, kon el a protehá Daniel den e foso di di leonnan. Mira ki ta bisa, mi ta bisa bo a tempu ta bai e tres hebreonan den kandela, El a habri e porta di prizòn pa Pedro, el a revelá su mes na Juan, el a mira ku el a proveé un kasá pa Rut ku ta Boaz, el a laga laga Rut haña Obed i fo'i dje ta bai sali despues David ku ta vense Goliat. Mira ki Dios ta grandi! No tin riba Señor bo por ta orguyoso i felis di tin Hesus komo bo Señor. I mi ke kaba ku Jeremias 32, 27. Mi ke pa bo bai kuné. 32, 27, Jeremias. Si bo ke mas versíkulo tambe bo ta kue Daniel 3, 29, ora bo bai kas. Pero mi ke kaba ku 32, 27. I e ta bisa esaki, Ami ta Jehová. Tin algu ku mi no por? Ami ta Jehová. Tin algu ku mi no por? Ku Dios den su amor, den su grasia i den su poder por sigui haña un lugá den bo bida ta mi orashon. I ku bo por konfia den Su grandesa i Su poder tur e dianan di bo bida. Dios bendishoná bo. Kuantu di nos ke bisa, Señor, mi ta orguyoso, afortuná, felis ku bo ta mi Dios. Ku Dios por bendishoná bo. Ku su grasia por kompañá bo. I p'esei nos no por kaba sin laga Lincho kanta e kantiga aki pa nos. Esaki ta e after party. P'e kanta e kantiga aki pa nos. Ki grandi Dios ta! Ban kant'é. Splendor di e gran Rey, bisti ku mahestad, laga mundu henter regosija den dje. E lus ta rondon'é i skuridat ta bai, ta tembla pa su bos, ta hui di temor. Ki grandi Dios ta, p'esei ban kant'é. Ki grandi Dios ta, ey, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Pa semper e lo t'e, e Dios di eternidat, prinsipio i e fin, prinsipio i e fin. Dios ta tres den un, e ta Spiritu, Tata i Yu, e Lamchi i e Leon, e ta e Lamchi i e Leon. Ki grandi P'esei ban kant'é ki grandi Tur lo por mir'é. Nos Dios ta grandi, ki grandi nos Dios ta, bis'é, ki grandi Dios ta, canta mi ruman, ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Bo ta grandi, Señor, ki grandi Dios ta. Señor, bo ta Dios riba tur dios. Bo so ta digno pa alabá. P'esei mi alma canta ki gran Dios ta. Bo ta Dios, bo ta Dios riba tur Dios. Bo so ta digno, bo ta digno di alabá. Amen. Ki bon Dios ta. Nos mester a canta ta cu nos Dios ta awesome tambe. Eh? Nos sa tin bia bo ta sinti mane, bo ta sinti mane cu nos mester un after church party. Amen. Amen. Eh? Si, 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 si. Tin hende cu nan cu a bay Jamaica? Ke Camporí? Okay. Okay. Wel, ma, ma conté un camino, mi no acuerdo dónde, pero en todo caso. Nos a bai Jamaica, e rumannan mi di kita la bayanan. Kun tin kueso kini? Awor tin un par di nos ku men tin, ya, ami no menshoná ningun kultura, pero tin par di nos tok ta duki stijf, no berdad? Mira aki, ora ku mi ta grabando ende asina aki ta di un gai, un gai yòn, un yòn asina aki, ah, ora ku mi ta graba e dia asina aki, mira aki, pasobra mi ta asombrá, nan ta kanta fire, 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 fire fall on me. Asombrá ta graba e gai di esneki en ora ku e kantika kaba e gai di and we can keep on singing for hours. Anto ora ku ora ku e servisio a kaba tin un after church party ku mi tur e jamaiquinonan a bai banda di pulpito bai para. Mira nan los completo nan a cana nan a trapia nan a alaba nan a pidi cantica otro djabou a sali bai canta djariba bin bek atrobe. Mira henter un parti, un ora y pico, ah, despues alabando Señor. Ke men cuenta cuenta canta do cantica, tres net cu con ahí, pa no, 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 no canta mas. Podise, ah, podise, ah, Señor yuda nos den futuro, no verdad? Nos por ta, nos por sinti pa canta un tiki mas. Cu Dios den su gracia por bendiciona nos. Dios ta bon, no verdad? Dios ta bon. Laga nos baha nos cabeza y nos ta reza. Nos Tata Celestial, awe meinta nos ta feliz cu ta Abo ta nos Dios. Nos ta satisfecho y mas cu satisfecho. Nos ta sinti nos mes afortuná di por yama nos mes un yu di Dios. Nos ta kontentu ku tin koyasi kuné, Señor, ku nos ta kristian, ku ta warda nos shelunan nobo i teranan nobo kaminda hustisia, pas lo reina pa semper. O eterno Dios, Ku kada un di nos ku konosé e evangelio glorioso aki por kompartié ku otronan, di manera ku nan tambe por ta yu di e Dios ku tin apsolutamente tur poder. Ku bo grasia por kompañá nos tur e dianan di nos bida. Ku bo por fortalesé nos alma, transformá nos ser, edifiká nos kada dia atraves di bo Palabra, ku nos por sigui rekonosé ku abo ta un Dios grandi, i bo ta asina grandi ku manera Beibel ta bisa, ni e shelunan di e shelunan por kontené e grandesa di bo. Bendishoná nos awor ku nos ta bai nos distinto kasnan. Keda ku nos, yena nos kada dia, i siña nos konfia bo komo esun ku tin tur poder, nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amèn. Wel, mi rumannan, sa ki si ta dushi, berdad? Ami ta kla pa after party, mi sa di bo. Nos ta gradici Señor, pero toevallig mi tabata tabata scucha via YouTube un hende cu haci aña, anto nan a huur un sala, nan a haci fiesta. Ora nan mester a entrega e salanan di nos ta ban na cas di tal hende pa nos sigui after party. Wel pa Dios nos lo hacié tambe, ta bera mi rumannan? Nos ta gradici Pastor Francisca, asociacion completo cu ta ta hunto cu nos awe awe tardi aki. Danki, danki rumannan. Pastor no bay largo. Nos ta papia cu Enid, pasobra Enid ta haci e milagro cu Pastor por tin. Mi ruman, cuanto di nos ke gradici Pastor? I tur su ekipo ku tabata akinan awe mainta. Masha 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 danki. Nos ta pidi Enid ku e por kompañá pastor aki na porta. I nos ta kanta after party òf n'e momentunan aki miéntras ku nos ta dispidí di nos hendenan. Masha masha danki di a volg nos esnan na kas tambe. Otro siman pa dies or nos ta kuminsá ku un programa speshal speshal. Bo ta invitá. Si awe ta bon, otro siman tambe ta bon. Di dies or pa un or nos tin un programa speshal prepará pa bo. Un felis atardi mi rumannan. Amen. Si nos after party ta bai ta fácil pa nos keda ku e palabranan di e mensahe aki den nos mente. Nos bon? Aleluya. Aleluya, aleluya, amen. Bo ta bai, bo por ripitié ke men di segun nos ta sali, bo por kanta e kantika aki tres bia aleluya, amen. Keda meditá riba e mensahe djawe mainta. Nos no ta laga nada sakefe nos mente, bro. Bon.